Muaj ib tug me nyuam tub nyob puag pem toj siab. Muaj ib hmo nws yawg txawm los ua npau suav rau nws hais tias, Me tub, nim no kub li, koj nqa ib daim pam tuaj rau kuv os, nim no kub li. Tag kis ntawd kaj ntug ces nws txawm sawv los, ces nws txawm mus noog nws tus hlob hais tias, Hlob. Yawg tuag lawm, yawg mus nyob qhov twg lawm ne? Tus hlob txawm teb hais tias, Me tub, yawg tuag ces yawg mus nyob saum ntuj ceeb tsheej ntawd os. Ces tus me tub los tsev ces nws txawm los nqa ib daim pam, ces nws txawm nqa mus rau nws yawg no na. Taug kev mus ntsib leej twg los nug hais tias, Nej puas pom txwj chim mus saum ntuj ceeb tsheej mus qhov twg lawm os? Peb tsis paub li ntawd, es peb paub ces peb thiaj mus lawm. Nug nug mus, tus twg los tus tsis paub li. Nws txawm mus mus ces mus txog ib daim teb, ces nws pom lub tsev teb nyob nrad ces nws txawm tias, Ob, nqhis dej li ces kuv mus thov lawv ib qho dej haus tso kuv mam mus. Nws mus txog ze nram lub tsev teb ua cas hnov ntsaj ntsaj hauv lub tsev teb tuaj. Hnov ntsaj ntsaj lub tsev teb tuaj ces nws txawm xav txog thaum nws yawg yuav tuag, nws yawg ntsaj ntsaj ces nws txawm tias, Ob, lub sij hawm no ntshe tab tom muaj neeg yuav tuag, tab tom yuav mus ntuj ceeb tsheej lauj, yog li ntawd ces kuv nqa li pam no mus rau nws kom nws mus ces nws pab nqa mus rau kuv yawg lauj. Ces tus me tub ntawd txawm mus tib qhib lub qhov rooj ua cas tsis kaw, tib qhib mus txog hauv ua cas pom ob tug hluas nkauj hluas nraug tab tom hle khaub ncaws liab qab hauv. Tus me tub txawm muab daim pam ntawd cev kiag rau nkawd hais tias, Yog nws mus saum ntuj ceeb tsheej no ces nws pab nqa daim pam no mus rau kuv yawg thiab, hnub no kuv yawg li, kuv yawg kom kuv muab daim pam no rau nws nqa mus rau kuv yawg. Nws rov qab los tsev ces nws txawm xav hais tias, Ub, cas kuv yawg ho kom kuv muab pam mus rau kuv yawg huav los lawv mus saum ntuj ceeb tsheej lawv liab qab xwb ne, cas ho hnub no kuv yawg li os? Nyob li ntawm koj ne, koj xav hais tias daim pam no xa mus puas txog rau nws yawg? Yog koj xav hais tias xa mus txog ces sau ntawv qhia na. Ho yog koj xav hais tias xa mus tsis txog no los kuj sau ntawv qhia thiab. Ho yog koj tsis paub no ces pab tshem mus rau koj cov phooj ywg kom lawv hnov seb lawv puas paub, yog lawv paub no ces sau ntawv qhia na.